Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ikhwati fillah, lenkoro digame be ga katta xay, keni kawafi ɲayi, kawafi be ga ni ke. A ga ɲa jamaane be ronto jamaane ke konno, a ga ɲa noxon be xa wonta konno. Ya, kuni honnan xa wuɲa i ga xara ŋana xara la ɲani, lakin xo ŋa ti university. Yo, xaranŋe la ke dingira ŋa. Yo, xo an ga na ti xo kara ya ŋa do wate le saganden dabari, ma la xana kino, xo hella, nan daga hella, nan daga hella clean. Yo, limpe ke to sellande ke noxondi, yaxan bambane ku ja xenu. A xenu sengen, a ga xenu sengendi, hora boto kara ke, ke la Allah ma kara ke ani, ma gijime ke ani, ma halle ke ani, Allahu alam. Keta ho gara boto, keta kapale mo kubenu ga kara ŋa, ho nta docteur a hotu, inta ho hotu, ira ma dangani, amunya, amunya, amba ka noxondi, amunya, amunya, amba ka noxondi. Keta kapale mbane wano ŋani. Ken bakken da kina nanti, kebe ga kuma sakayren kunne, inta tuma baka keno manta baka noxondi. Yo, i kuta tara ŋani, bane kebe ga ken si ma tara ŋani, a tanti la ilaha illallah, ana fam, Muhammadu Rasulullah, xora shahadan ko, na kaliman ko, ana fam, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, a tana ko. Yaxanbane, a ga na ti yaxanbane na ko, boy na ana hay, ani kapale man bay, ana ille men bakari. Kapale man ta ɲilla konno gari, ana kapale man bay, ana ille men bakari, ana ille men bakay. Mata sikandinga, a di kapale man nangana, a di yaxi nangana, a di wallahi summa wallahi. A to kata xasu 6 ya lenki i ma salli. Xasu 6 i ma salli, i mi men tuka kata Allah subhanahu wa ta'ala dangani. A kori kaliman konno, wallahi lemine ɲonkin babo ga wuyu namani me 20 sine, 20 years old. A wuyi na keɲe, a ra duna wara. So, mais, on simme, nanto ke duna noxondi, ana fam, farenda keɲa ko a ti mani, a ti a duniya majratul akhira, a ti ke duna ni soxora ɲayi, laxara ga kitena noxondi. O ri marane ke maniya ke dunayi, ana fam, o di ke duna na Allah subhanahu wa ta'ala batuwa. Ana fam, o ni honnan xaw ɲayi, Allah fundira moxo be ga linganda xama mungu Allah subhanahu wa ta'ala yi, Allah wa tele tam sudambe. Ana fam, denane nga dagana. 20 sine wa telle, 30 sine wa telle, igu xase nga telle, amma na daga, amba na daga. Ana fam, ina daga saxondi kummi lembu cin noxondi. Amma nanti ke senge be nga anga terena kamma wurondo kiye, ke senge digamu nan danganiya. Ana ti Muhammad Al Amin Fofana. Anga tereni kamma lenki, anga kamma anga hiburen sudambe dabarni, anga kamma anga hisro sudambe dabarni. Ana dunan tan sahana, ina sahana malika na sahana, Allah garni kya noxondi gadi. Axi, geman ken ta nanti, Allah ti mani, a ti kullu nafsin dha'iqatul maut. Ana fam, a ti jankinte sugari, ana kallen xara mente miya. Ar-Rahman, Suratul Rahman ti mani, a ti mani. Suratul Rahman ti mani. A ti, ho ga ke dunari, ke duna muma, kan poto ɲero ɲi, poto ɲeri, a su ɲemeneya. Ana fam, a ta tu ɲemeneya. A su ɲemene, an ga ke duna, a su ɲemene, axi. Wallahi, billahi, Allah xallen kinai. Allah xallen kinai, Allah fundira moxo be ga linganda ngani. A kinai, a ɲa misini katanai, a ɲa jenanai, a ɲa kokayene gaganai, a ɲa lankutanai, a ɲa hosu da me an ga dabane, xa Allah xalle ke ken kinai. Because Allah bana lawayi, an baka ku ibru su noxondi. Sere suranta an bakadi. Ana fam. Xawaro lenki kota ke, o ra su ɲamaniya, kulopundagaye, dolominne, sange, everything, o munguro dinanga. A ga ke dina nan dori ti ke duna noxondi. Ana fam. O na tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala na ken kono farenda, a ra ken ko farenda nanti mani, a ti mani, a ti duniya, dunani maniya, dunani ke kafirunu ŋa arjannani. I laxarani minne. Ana fam, muminunu laxarani minne. Kenna arjanna yi, jannatul firdaus, o ri kenya mundu yeren kunne. Walla ɲagana a yi lallaganta a toxora kumpay. Amma ti islaminu ŋa arjanna kanna i laxaray de. A ti muminu ɲe. O na Allah ɲaga, Allah no kawo muminunun kontinga, inshallah, bi idinillah. Axi, o no salli lago ki tumpilliya. Kenya ndori ti ke duna noxondi, ino? Ken mana ndori ti ke duna noxondi. Salle ke, o na rago ki tumpilliya. O na Allah subhanahu wa ta'ala bagu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.